Hello, Konsehal. Konsehal, good morning. Ah, okay. Nakikita po niya halal pang switch por eso. So I will say some words. Thank you, ne, to Councillor Alava and also to the teachers from. Konsehal na to. Mr. Brinkman, Councilor Mike Alavar is on the line. Ah, yes. He can hear you. Yes, hello. Yes, Alois. I thank you very much for the pension. Yeah. It was pension. I stay for 2 days in the hotel Alava, and I say thank you also to the teachers from Tokbungan and all the people I met here in the Philippines. Can you lend earphone to Mr. Latap? Lend the earphone to Mr. Brinkman so that he can hear Councilor Mike Wait, Alavar. Ah. wait a minute. Dato ko siya kay dali yung tatas na earphone to na Mr. Brinkman. So, amo So I hear nothing. Taman set pa si Black Rock and earphone para naman na okay, konsehal, tawid ko tingko si Mr. Brinkman. Yeah, good morning. So I thank you very much for the support and I thank the people also from the Philippines. Yes, I have many pleasure with the kids, and I think they learn a lot of songs. So, konsehal, este día gali si Mr. Brinkman ay bulale para na Metro Manila, no? Ita kung ang tarawa kita ay bira pa rin ka na to eh, siguro na next to you bira na ki mga bisino ng konsehal, no? Pagkahunto yan ko na Mr. Norbert Holter, ay ako también otro amigo. Wait, sir. Kasi kaso lang yung na video. Parents dito. Ay, sila. Mucho mga buena bakita memoria y experiencia niya pagaling ko sa akin na syudad. Bakita mas kina bakita ayuda lang dito sila sa Zamboanga, como hablan los demás, como provincia lang, pero bonito que mucho mga cosas bueno que tiene kita que podemos mantener podemos mga dito mga bisita, no? Well, anyway, konsehal, este kita habla kita el primer mes de enero de 2012. So, pwede mo na sabi, habla kita poco lang ngayon sa konsehal. Ito yung mga programa para este año. Sí. Safety driving. So, akal mga kita mga barangay konsehal kay kita tiene na lista para conducir el livelihood training, no? Kuan ka na, este año ka na implementa ito yung mga programa. Konsehal, ya ba opisina kan mga konsehal kina itong sangguniang ket dagita este building is scheduled for repair ya. Actually kita pregunta katong konsehal, kosa ba daw ito yung priority este año alin na City Council? Kosa mga posible mga resolution kay man-sponsor daw to? Sí. So, baka kini mo ito po sa kere komenta konsehal. Ito yung mga mensahe kung ano yung sa sila. Fiesta ahora na barangay di Kimbali Kapitan si Copa siyempre Kablimen. Pamilyano? Isa. Namisa.